Ndiyabulisa kuni babukeli beWeekly TV othethayo apha ukwakho Peter eBrakloof kwaFani sibizwe kwicampaign ye-NGOs. Ndicela singene ngaphakathi siyozibonela uba kwenzeka ntoni. Uthe umuntu mosifa endlini noba ulimanga unayikati unayinja umfama mos ufuyile kwayilo ubene kati ufuyile kwayilo ubene nkukhu so uthetha ngomntu wonke. Ndiphinde ndinibulise babukeli beWeekly TV ecaleni kwam ndinomama ababini beSAKHULWAZI community organization eBrakloof kwaFani. Molweni bomama ninjani? Siyaphila kunjani? Ndiyaphila nami bomama. Ndicela isicacisele ke ngole organization yenu. Kule organization yethu yabantu abadala uqala kwi-60 years kuyaphezulu. Si ngumbutho wayo si ndabhideka ke ngoku. SAKHULWAZI. Siyafundisana izinto apha, siyathunga ifoskoti, senze insimbi, amathumbu, senze yonke into onopopa umsebenzi wonke wezandla, senze neengubo ezilantukayo ezithungayo zamalaphu. But xa senza lonto qho senza insuku ezintathu. Phambi ba siqhubekeke nokuthunga, siqala singene sijime, siza kathathu evekini, uMvulo noLesithathu noLesihlanu. Xa sigqiba ujima ke ngoku sithunga into zethu zezandla. Senza lo mcimbi ke singabantu ababambisene singoomama, kodwa ke bakhona noTata asinabo. OTata bona basebenza umcimbi wegadi, bayalima ispinach, carrots nangoku sinasezonto phaya eGadini. Kananjalo ke. Okay mama ndiyabulela. So ningasichazela uba yaqala nini le program yenu? Iqale ngo-2020. Okay mama, intoni yenenza uba okay maniqale le program? Intoni intshisakalelo nani nayo? Nabona ntoni ukuze abantu maniqonde maniqale le program yenu? Kuba singabantu abadala kungekho nto siyenzayo, sazixelela into yokuba makubekho indawo esizonwabisa kuyo, sizame sihamba kwindawo abantu abanosinceda basiphezo zinto sishota ngazo, kuba kaloku nitshi iqiniselelo labantu abadala. Ke mandilungise le ndawo ndiyilibele njengomntu kaloku angaqalanga ngena kule nto. Mna ndiyikomiti yoomama, ndimikomiti phaa koomama, yiyo loo nto ke ngoku ndizoma kule ndawo. Okay ke mama ndiyabulela. So yintoni mhlambi eninothi abantu nifuna bayazi ngani? Okay mandibulele. Ndinguvuyiseka Mbukwana, ucoordinator wale organization. Into esinomnqweno wayo ukuthi abantu bayazi ngale organization. Siyacela abantu basondele bonke abantu abadala ngoba into siye sayiqaphela. Siqaphele uba abantu abadala bayahlukumezeka. Abakwazi ukuthi bangakhuphela emntwini. Abantu abadala bahleli nje ezindlini akho nto bayenzayo. So sabona ukuthi abantu abadala masibaqokelele ukuze babe nento abayenzayo, bakhe ulwazi njengoba iorganization yethu inguSAKHULWAZI. Bafundisane, umuntu omdala afundise omnye ongayaziyo. Ngoba bayathunga, benza insimbi. Siyabheka nobheka kule organization. Siyalima yonke into, siyanqwenela kabantu abadala ngathi bangakhuthazeka basondele ukusuka ku-60 kunyuka beze bazodibana nathi sakhe leSAKHULWAZI sibheke phambili. Sile organization akaSAKHULWAZI siyanqwenela ukuxhaswa ngoba kunezinto esizidingayo, asinandawo, senzela endaweni yomuntu yonke lento siyenzayo, asinazitafile zokuthungela, asinamitshini yokuthunga. Siyanqwenela kuRhulumente wonke abantu abanokwazi ukusincedisa basixhase kangangoko ngoba siyi-organization esayiqalayo lento. Ngiyabela ungena phakathi ke ngoku basibonisa uba basebenza kwindawo enjani.
Sisihlazo sizibekela. Ndiphinde ndibulise kuni babukeli beWeekly TV. Babeni bavile oomama bebekhanganye into yobana babanayo negadi. Ngoku apha ecaleni kwam ndime nootata baseEBrakloof kwalapha kwaFani. So tata, molweni tata, ninjani? Siyaphila, ninjani nina? Siyaphila nathi tata. Benivile uba beniqale igadi yenu tata, niqale nini? Igadi yethu siyiqale, mandithi kwayona inhlangano siyiqale ngo-2020. Sabambezeleka ke kulaa nto ye-COVID. Saba ngathi ke singabantu abamileyo. Sithe apho siyiqala khona sasondeza kufutshane kuthi utata umlimi wethu apha eWeekly uba usabhongo ukuthi abe ingxenye yethu. Siqhube naye ke njengoba nibona into sizilimileyo. Sisasokola ke kodwa ke asinawo amanzi kule ndawo. Nale ndawo siyibolekile indawo yaseCrash, asinayo indawo yethu. Kwa into zokusebenza asinazo. Kodwa ke yonke loo nto leyo sizamile sazoma kule ndawo sikuyo. Silimile icarrots, silimile irabha, silimile ispinach. Njengako sesitya kuso, siyathengisa kubantu abafuna ukuthenga balapha ekuhlaleni. Kukangako. Okay tata. So tata, manibuze yintoni enenzi uba maniqale le gadi? Into esenza uba siqale le gadi njengoba siye sabona ukuthi omama bethu apha ekuhlaleni bahleli abenzi into. And then ke ngokwekumameleni kwethu kweenkqubo eziqhutywayo ngugovernment safumanisa uba kunezigulo eziye omama zibabambe kulaa nto bebengabantu abaqhela ukusebenza ngoku bahleli. Thola ukuthi umntu ngokuba namathambo kungawasebenzisi. Sa-organizer ke ezingwevu nezingwevukazi ukuthi masisondele, sizawuzenzisa ama-exercise, sizilimise, sizithungise, sizenzise nobuhlali. Yonke into abakwazi ukuzenza bakwazi uba loo mfundiso bayishiye apha ekuhlaleni nolutsha likwazi ufunda uba umntu lona akaphelelwa kukwenza into engamphilisi. Sisuswe yiloo nto ke. Okay ke tata. So mandithi mna ungabakhuthaza uthini abanye ootata apha ekuhlaleni abangekayiqali le nto okanye abangekanijoyini? Oogxa bakho tata ungabakhuthaza uthini uba mabaze bazoncedisana nanapha apha ekuhlaleni? Enyanisweni kona sivuya kakhulu xa sithola ithuba loba bayazi ba le nto siyenza iyaphila, le nto yenza ingamphilisa umntu. Sinqwenela bonke awutata abangekajoyini balapha ekuhlaleni ukusuka kwiminyaka i-60 ukuya phezulu ukuthi basondele. Noba ukwazi ukwenza nto ngokokuba mhlambi awusenamandla, kodwa kweza exercise sinalo ithemba loba uyawuncedakala ugcine uba khona into nawe nolwazi lakho esisheka thina sifunda kulo. Tsho ukuthi ke siyaba-organizer bonke oomama nootata abangekayiqondi le nto siyenzayo uba iyimpumelelo kweliphicala ukuthi mabasondele beza apha kuthi sisebenzele eCrash kwilali yalapha eBrakloof. Okay. Siba khona ngoLwemvula nangoLwesithathu nangoLwesihlanu. Okay tata. So ke ngotata eziba silapha ngoku ayikho enye into mhlambi eninqwenela uba abantu bayazi ngani? Kona njengoba besenditshilo besina umnqweno abantu mabazi ba apha kwaFani sinale nhlangano encedisana nabantu abadala nabo basifile ukuthi asibanakile njengoba besizala nje. Sinawo kumnqweno uba wonke umuntu nakwezinye ilali bangasondela sibonisane nabo ukuthi impilo kuya phambili singenza njani. Okay ke tata, sibambe ngazo zozibini tata ngexesha lenu. Enkosi. Nkosini bantu abadala. uSAKHULWAZI waqalwa ngo-2020 nge-16 kaDisemba. Ngoku sasamane siphephana ne-COVID babekho bantu abadala bakwaFani bethi ukwenza into asifuna uhlala. Kwathi kuba ke indlebe kuthiwa nisela ndasabela le nto bafuna uyenza kuba iyinto endisebenza ngayo. Siphinde sinibulise kuni babukeli beWeekly TV.
ndime ecaleni kwam nomququzeleli weSAKHULWAZI Community Organization eBrakloof kwaFani. Molo bhuti wam kunjani? Siyaphila konto kunjani sisi? Ndiyaphila nam bhuti wam. So ungasicacisela uba bekusenzeka ntoni namhlanje? Okay ke sisi wam, apha namhlanje besilapha sidityaniswa nguSAKHULWAZI Community Project, eyiproject yabantu abadala. So internationally i-15 zikaJune every year it's International Day Against Abuse of Older Person. So uba siyaqaphela kwiphondo lethu abantu abadala bayahlukumezeka ngendlela ezininzi ezahlukileyo. So besinalo mnyadala ke namhlanje wento obana sikhalimele ontanga bethu into ba mabayiyeke lento yokuhlukumezana nabantu abadala, siphakamise amalungelo abantu abadala and siphakamise nento ba masibakhusele abantu abadala, sibanakekele emakhaya, sibaxabise. Okay bhuti wam. So ke ngoku izicwangciso zenu zangale mini yanamhlanje niyavuya like imiphumela yale mini yanamhlanje, ni happy yimiphumela yale mini yanamhlanje? Mandithi siswam uSAKHULWAZI, andifuna uthethela uSAKHULWAZI ngoba andiyomember kaSAKHULWAZI, qha ndiye ndibacebise apho bafuna ucetyiswa khona. Kodwa ke as omnye wabantu abathe bazisa inkxaso into yoba le mini yanamhlanje beyimpumelelo, ngokokwam ukubona ndonelisekile ngayo yonke inkqubo ukusuka ekuseni. Ndabona ngoku apha phakathi nabantu abasafuna inkonzo seyibashushu kakhulu ke ngoku. Ndonwabile, ndiyavuya, ndiyabulela nani ubukho benu. Ndiyathemba into yoba umyalezo wanamhlanje awuzuphelela apha eBrakloof, uzawufikelela nakubanye abantu kwezinye indawo. Okay ke bhuti wam, sibamba ngazo zonke ngexesha lakho. Inkosi sisi. Kusenjalo babukeli beWeekly TV, apha ecaleni kwam ndinotata ababini, Amadodana wase Wesile, silapha kwaFani eBrakloof. Molweni botata bam, ninjani? Siyaphila wethu sisi, akho nto, ninjani? Ndiyaphila nam tata. Ningasicacisela uba bekusenzeka ntoni ngale mini yanamhlanje? Namhlanje sikusuku lwesibini lweNkomfa yamadodana ehlala iminyaka emithathu. Izawuphela ke ngecawa le iqale nge-16 up until the 19th of this month. Ngotata ke amadodana abalapha zi-representatives kunye ne-district officials ezimele izithili eziyi-7 zebandla eli lethu. Ezithili ziyi-7 i-Cape District number 100, ibe yi-Butterworth District number 200, ibe yi-Klapari District number 300, ibe yi-Showbari District number 400, ibe yi-kwaKomani District number 900, ibe yi-Gauteng District eGoli number 1000, kwakunye ne-Garden Route eyi-Southern Cape District number 1100. So zezo reps ke zezithili ke ezo ezimele imanyano yamadodana kwezithili ziyise ezihlangene apha. Oh okay ke tata, njengokuba beninalo mhlangano wenu namhlanje, ndicela ubuza uba injongo zale mini ziye zafezeka ke ngoku ngekemibono yenu? Injongo zethu thina zikamadodana njengoko zibhaliwe emgaqweni wethu, one of the things ekumele into yoba amadodana abe ayazenza kukonwabisana. Aye akhetha ke amadodana kulo unyaka kule triennial yesithandathu ukuba in fact bekumele into yoba ibe i-triennial conference le ihleli last year ngo-August, but due to i-COVID restrictions khange sikwazi ke ukuyihlala. Kwanyanzeleka ke into yoba ke
kusawuvuleleka umtyhi this year sikhangele lenyanga yolutsha, whereby kule nyanga yolutsha sisazi into yoba kufakwa amakhwenkwe. So thina ke injongo ezininzi kukuba sizame ukusebenzisana kunye ne-Department of Health so that sizokwazi ukukhangela ingxaki ezikhoyo ekumele into yoba ootata babe bazawuparticipata kuzo ezi-affecta i-society. At the same time nengxaki ootata banazo whereby i-Department of Health inokwazi ukuncedisana nabo so that lizokwazi elo lizwi ukufikelela kwii-communities. Hence ke ngokunibona kufika i-Department of Health apha because we've invited them to be part of i-conference le bazokwazi ukunika i-health education more especially nengxaki ootata bajongene nazo emakhayeni nasekuhlaleni nalapha ke bandleni ngokubanzi. Oh okay ke tata mani bami ngazo zozibini tata ngexesha lakho inkosi kakhulu. Nkosi. Kwakhona babukeli beWeekly TV babe nimvile utata ebesuka phi bekhanganyile uba babebize uDepartment of Health. Ngoku apha ecaleni kwam ndime notata wakwa-health. Molo bhuti wam kunjani? Siyaphila sesekhondo kunjani kun? Ndiphile nam bhuti wam. Yes. So bhuti wam ndicela ubuza igalelo lwenu ngale mini namhlanje kule nkomfa ibisenzeka. Ndicela ucacisele ngalo. Mandithathe lithuba mem ndibulise nabaphulaphula abakhoyo. Thina silisebe lezempilo phantsi kuka-Enoch Mgijima sub-district apha eChrisane. Siye safumana imbalelwane esisimemo malunga nale convention yamadodana. Okungamandla ke bebesihighlightele itopic that we can bring forward sithethisane nabo ngayo, which says make sizothetha nabo ngeenkonzo zasekamereni kumadodana la akhoyo ke apha enkonzweni. Siza ke siyiwing phaya edepartmentini ye-men's health services esinqwenela into yobana mostly zonke ii-facilities zethu zibe zinayo i-men's corner. Siza singamadoda ke ngoku athi ajongane namanye amadoda kwii-facilities esinayo. Siza kumanye amadoda ke ngoku ozawuthetha ngeengxaki zamadoda. Sisazi ke into yobana amadoda athanda ukukhululeka kakhulu xa ethetha namanye amadoda ngeengxaki zamadoda nezangasese. Yiloo nto ke esizise apha namhlanje. Okay ke bhuti wam mani bame ngazo zibini sibulele ngexesha lakho bhuti wam inkosi kakhulu. Bekungako besiniphathele khona babukeli beWeekly TV. Ezilandelayo sasifumana eZone 1 eDongwe, lo uthethayo ngokwakho Peter eBrakloof kwaFani.